Hij gaat nou zo ver. 11 jaar. Nee, hij is 7. Hij gaat nou zo ver, hij is wedstrijden gewend. Tiene 7 años, acostumbrado a hacer cursos, concursos y por eso va muy lejos. Sé que las ovejas están aquí, pero va tan lejos como en concursos. Petita distància de treball, eh? Con la nostra. En meer doe ik niet. Dat alles bij elkaar 3 keer in de week. That's it.